abikomeje cyane akabishiramwe inzigo byo muhindukirirako sivyo kandi rero nakandi kabangano mwibi ni Machimamanda yaramwishuye ya Chimamanda ya numu indiscipline mana ateye ubwoba cyane yo gutuka isaha yose muto isaha nzima kuko ugibitutsi byose yo gutuka nta numwe yo namukoma biriko biravugwa cyane yuko Amipro the MC yagwanye na Karabasase aho hari muri Maribu yagwanye nani na Satbi muri cyane ngo yagwanye na Chakiboro gitera iripu tibagwanye yari kungaze karayitera kiramwihinduka nugo biriko bivuga ko bagwanye kandi kwa tuzi Amipro the MC kari umuntu ataje mu matiko ni wa muntu ko mama bifisha nkari ya mu bushwari ko yigeze gushwana na Ruriro. Hello everybody, hello everyone. J'espère que vous allez très bien. C'est Kodi Mr. Bro. Akago sonko bisanzwe. Dabaye kazi muganda cyacu ari cyo gwanya no kuri Akamo TV. Simba ndumwe by the way bari kumwe n'umu invité n'umu cameraman inyuma ya kamera. Fise wa muntu wanyu fise koresha umwanya yaje yavyimbye mu sengre. Aravuye muri gym ubunyene. Ntabwo ari sengre. Guys ndabakunda amase mumeze bien muri fresh. Dukutanya avuye mu gym ndake. Bon, je numvise yashushe je kare no munsi numvise nshuhiwe kandi rero dufite uburenganzira turi mu gasho dufite uburenganzira bwose bwo kwambara uko ariko kose twishaki kiretse gusa ibi bihimba byo hasi nayo ibindi bihimba vraiment nta kibazo twe ni turabagangi twe ntama afise na abdomina man afise abdomina ariko ambaye sheneti nziza kandi akakaboro burya n'abantu je batazi impamvu ndagakunda kana kaguze 30 yego 30,000 ujya karazimvye mengo ni bidede karazimvye iyi ni style ikomeye cyane style ikomeye cyane ibi byaranahara isheneti nayo ndayikunda sana kuko ninde yayikugabiye nayihawe gift na Thompson muri Thompson the voice killer kabisa umwaka uriko urarangiza gute umwaka uriko urarangira gute urikoresha umwanya nukurangira urabaje ni neza dutuvuta dukomeza tumfata ego ngomeza niterera imbere nimerera bye ndakinda mabaje nimereye fresh kabisa uvuze gutera imbere twumviye gutera imbere kuko umuntu ashaka gutera imbere nta marira nurarutse ko ndiko ndamarira ndiko ndirizariza ngo oya jemeze neza amagara ameze neza jemba ndiko ndatera imbere nta marira nabiki abana banje bari bameze neza giyarashoboye kwishuri yabaye wa mbere yabaye wa 2025 ariko ari pourcentage nyinshi pourcentage na je ntigeze ndanababa kuva nagatangura ishure ndabiheba vraiment gikweri naranteye ayo utiza zoyiga oya gumana wanje sinifuza yuko yo tumwanya muremure ariko ari ahubwo nifuza ko tumwanya muremure ariko ararondera ubumenyi no gucreate akazi bekoresha uraza ujya mwana wawe ko bahora bavuga ko atavuga ari umurayi bandi abantu yes oya ikiraguro cyo bita kiragirega n'icyo erega hari ukuntu umugabo iyo afise umwana agashita ngo uza arasambana inyuma umwana usanga atavuga kugiye usanga aramaze ikindi ataravuga abure abo basambana inyuma rero nibo abana babo usanga bagize none wewe ko tavuga cyangwa yavuze ateba waye oya kuvuga umwana ateba même si na je navuze mfise 5 je bamwarabimwe kuze baramubwira ati ma oya je narizi ko kuri deza azobavuga nikorera akazi igaje burya giye ari karantevya gukora akazi ya ni content ikomeye cyane ya mwana ni content ya mwana afise n'umugisha umugisha afise igikundiro afise swag saneza ratagase ikarorero kabandi bana bose bo kwisinzi mujya kubera twejya vyuka ni ucubona yuko ari umwana vyuka gusa none yareka basi nije ndavyiratire none ku myaka 3 umwana atsindiye award uribaza neza ko yatara amateka ndora inosbi amateka yakoze ega no kubera twebwe bugi vyacu bikiri inyuma twebwe hari ibintu bikwiye guhereza agaciro tutabihereza agaciro burya impano yiseruye cyari ikintu umuntu adakwiye gufata meneneko inosbi yakoze amateka acaja guhurana ba Arkeri ahurana ba Michael Jackson mani reka hari ibintu bimwe wenyene biravye kavuga ati nyene ni hahandi nyene abantu bacu batara menya content je umwana wanje ni content imwe jaransumvye n'igikundiro wanashimye
turafise Simbizi akoresha umwana we mu kwamamaza live cyangwa nawe waba uri kuramigana kugira uzomukoreshe mu none je umwana wanje na Simbizi ninda yatangwe kugaragara ku rubuga kandi umwana wanje niwe munini kuri kubya wa Simbizi tujya umwana wanje namugure so Simbizi ni wakora ibintu byinshi yego umwana wa Simbizi afite page afite YouTube yes yitwa Mwamikazi yego iriho irahari neza iriho tuyirabe kuri telefone none nta telefone ufise ngaho ni kurazimya yawe ndayikwere none umviriza Simbizi wenyene nta YouTube afise arayifise koresha umwanya arayifise arayifise none umwana we ugira oya arayifise vraiment arayifise kandi reka kugira YouTube ni iki email none YouTube ni email rero arayifise ujya mwana yafise aramaze bo je simba nkunda ibintu byo guharira cyane ariko je ndakubiye ko umwana wanje ari karorero kandi umwana wanje je n'umustare gusumbuye wa Simbizi je umwana wanje n'umustare gusumba n'uwa Fizo umwana wanje n'umustare gusumba n'uwa wari wese ngaha mu Burundi uzafise umwana umwana wanje aramusumbye izina yego ko je umwana wanje afite page ya 16k followers kandi ara posting kandi ni nawe avyandi wa posting reka ubeshi man sawa reka ndabure umwana wo muri maternelle ya mbere yo postinga gute none niba yeye yagiye cyangwa ahubwo vuga ati baja kwicara ku ishuri ntibiyiga jewe nyina niyize yarize none ntamwigisha rero ni wa mu postingira pfa muvugo man ivyo nivyo wateguye tuyage oya je singunda abantu rero jewe umwana wanje ni atangura kumetiza nza kubanza umuzanga mwicare mu yage babenge nazo guhomora kabisa aho haraheze imisi mikeye ubuze umubibi wa ndavuga uvyara mama wawe cyangwa papa wawe nuwo bavukana na nyokuru wanje yaritavye Imana kandi yarakuze akuze arafise 69 simike 69 yarakuze kandi yaragwaye mbayishwe n'ingwara yaragwaye umutima wewe nturi mu kigandaro uguma wipitapitira nyene ikigandaro caraheze ikiriyo caraheze n'umutwari ku okay abavuga biza gute kuja ku ntuze anterema kuri anterema ariko mengo nikose cyakiye oya titrume okay cyo ngifaransa reka igifaransa wote zokora interview umunsi mu gifaransa urarindira ko mu kirundi nza kumecinga ariko iki gifaransa ni na mecinga urabitahura ko sindo mu Faransa kandi hana amashure ni hafa aho koshimanya hari umuntu yavuze ngo nyamba yumvise ngo warize amashure ngo mfise ngo diplome yo kuri ntuzenya ni blague ibyo bintu ni je na sentence nubwo bari kwintwara ko sinari kugenda ubuzima kuraza amaguru mu ibase uri kuraposa ahubwo kuri sentence privé yuja kwigayo no ku rutonde ntwari kujako bizigura kwabayobewe iyo mbaseriye rega ibintu byose ubayiseriye bira none ivyo nize ivyo usanga narize bisumba ubwonko vya sentence kwiga no kwiga ko je narigeze kuba seriye cyane mu mashuri jishura nabaye seriye cyane yari 3e kuko nari mfite papa wanje muto yabamuhira niwe yarambanira sana kuja gutembera cyangwa kino mpira kwiga ego nategerezwa kwiga ryari itegeko mvuye ku ishure devoir nashika bwana fatikaye bose baza umwana wo muri 3e primaire akabosa narize ico gihe niho naciye mfata ikibanza ca hafi ego era je ntangu ishure umwaka wa mbere nako kubuwanyuma umwaka ukurikira nadubuye aca mpakwa kudubura kandi umva nabuwanyuma mu ba mbere nadubuye aho ndi numudubleze uri umudubleze umva ntaradubura nkija mu ishuri nahakwa kubuwanyuma sinigeze mbuwanyuma ariko ndubuye naca mpakwa nk'ubu ngo hamenya abana 30 basanga je ndi top 30 cyavuga ati yes kumbadidira venefu urumva ibintu nk'ivyo je nari kirofa cyane mu ishure pe ikigugu kabisa urumva rero uyo mupapa muto bro hajya nta mwana numwe adafite ubwenge bwo kwishura adafite umuntu amukurikirana niyo mpamvu hariho n'amakuru d'histoire yo gusunika umwana umutsindagiramo biraza na cembo wa gatandatu wa 6e place wari wahushuye daki muta uyo munsi kandi rero wa gatanu urazi icyo yansumbije yansumbije alphabet gusa yansumbije alphabet kuko
amanota yose twarayanganya aho nari nzi yansumbije ni bijya byo kuririmba bya primaire we nta mpano wari ufise aye je ariko nabishiramo blague kuri tableau nabishiramo blague nafata kaya gapapuro nkagira ngo ni micro baje guperforming yarashaka blague kumbe nawe nta manota yaronse mu byo kuririmba rero iyo place narayishimye cyane niyo place ya mbere naronse yani ya hafi mu buzima bwanjye bwose bw'ishuri 6e place kabisa avec pourcentage zingana gute oya sindavye 3e uvuze ku pourcentage ya gusa yari meza vraiment kabisa nuko biriko biravugwa cyane yuko Amipro the MC yagwanye na Karabasase aho hari muri Maribu yagwanye nani na Satbi muri Sanzi ngo yagwanye na Chakiboro gitera rip tibagwanye yari ku ngazi ariko arayitera cyakira mwihinduka nugo biriko bivuga ko bagwanye kandi kwa tuzi Amipro the MC kari umuntu ataja mu matiko ni wa muntu ko mu bifisha nkari ya mu bushwa ko yigeze gushwana na Roriro niwe yamuteye ngo muri Dunda yariko barashwanye rega kugutera ingumu eske wewe wakoze iki yego Amipro barashwanye na Roriro ninde yateye ingumu iyo biri hose ivyo bintu iyo bija hose ucubona neza yuko amakosa ashobora kuba ari kuri Amipro gute wumvise rero kwa gushigikira kwe kwa Karabasase na kwa Satbi tuko turayaga sivyo je ndakubwiye ati ko biri kose ashobora gusanga amakosa ari kwa Amipro cye kwa Satbi je numve wewe ufata nene cyo fata sico ki ugomba kumena umutwe Satbi no muririmbyi kandi yitahuye vraiment Amipro no mu MC kandi yitahuye neze cyane ariko ubu seriye buri hagati ya Amipro na Satbi bura hariho difference nini cyane hariho difference nini kose kabisa sivyo ko Satbi invest ashira mu muziki siyo invest ya Amipro ashira mu MC anashimuza gusanga Amipro tana invest ashira yoje ne invest ni impano gusa ariko Satbi ashira mu ifaranga ni impano hejuru urumva icyo ndavyimura ucumura gitahura sivyo rero Satbi muri Maribu sinzi ko hariho show havyonzi sivyo kandi Satbi n'umuntu arinda brand yiwe cyane Satbi agiye ahantu burya na tabla bayicayeko kenshi usanga yicaye na barinoci na bamonia na barandri abantu nkabo nyene uzomubona mu gikundi c'aba Dramati Sabaru ngo yicaye na ba Bface na ba oya Satbi urashaka gusanga ari abaririmbyi bicaye hariya kuri iriya tab we yicaye none ba Kentura ko Satbi man usanga ari kumwe n'ujya mu producteur man Satbi usanga afite team man ni gang ibihari ngaho street uko biri kose sharavuze ati turyohera abantu kuko abonye vibe Satbi burya arakunda gutanga umunezero kuko aravuga ati je ndumwifunze cyane abantu reka ndabakora ga surprise reka ndabakorera kabisa nkuko Satbi bashobora kuba akwemera akaza muri show yawe kimya ukazibona ara sinya MC ati ewa ngire ko ndi ngaha jewe ndamukorera akacaza akagutera surprise agwa mu nda umva uraronsa ifoto ya trend uraronsa ka video ko gusomesha uraronsa kurumva araguhaye kukujya numwami abakugabiye yego urumva rero ushobora gusanga Satbi ivyo ndiko ndabivuga sinzi uko bimeze sinzi sinkene kuja gusoma insaku za kwa Banerinat sinkene kuja gusoma insaku zo kwa bande na bande je ndiko mvuga ukungene imbono yanje nimba koko izo nduru zarabaye kuko ivyo ntiboneye nama ivyo ntiboneye uku nukuri ivyo bintu je sindabiha agaciro cyane ibintu hakariza n'umwanya mani mbafite ibintu vyanje vyo gukora ko ari ama trending amwe mani aza ari ama trending aza asahiriza kwa gucafuza aba baririmbyi bacu mu gihe arizo mari twari twifitiye izo rero je sinazifata nka trending izo ndazifata nko gucafuza aho ushaka gucafuza impamvu ndakubwiye ko Satbi ashobora kuba yasavye ati dushaka kuja abatira aga surprise sivyo twaryoherwa n'abantu ko yaravuye ku mutwenzi ndabizi avuye ku mutwenzi baragicanga mutumana uri muri mood uryoshe uburyoshe uri muri mood urumva ugasanga ari Amipro aravyanse mu kuvyanka ugasanga ariho langage yo bayakoresheje
itari nziza kuko umuntu ashaka kumwanyira ikintu sivyo ariko ukamusigurira ariko umubwira ati ngo umva hari igihe ushobora kuvuga ati je ndiko bivuga muri je ntabyo nabonye siyo narindi ariko ndiko nakuvuga kungene bishobora kuba vyaragenze ko Sadbisi nibaza yuko yo kwitwara kuri stage avuye mu kibanza direct kuri stage cyo kintu se ndacibaza urumva rero ugasanga rero bikoreshe muri langage mbi biramuteye agashavu Sadbi usanga abona gengi yiwe bakentura birabababaje ko na mipro umwana bareze bya mipro n'umwana bareze muri impa Sadbi bareze ya mipro nyakanyosha umunyakanyosha kumva bajya barazinanye kandi nibanganya n'imyaka Sadbi arakuze Sadbi nagatama ndake sagatama ariko arakuze akakansiza kuko erega Sadbi nubwo yo baramutama afise inoti rega ntazigera yitwa umutama n'umusore na Kidumu ntararongora yitwa Kidumu kwera iki vyunguka urumva rero kodi ivyo bintu simba shaka kubijamo cyane gusa Sadbi n'umuririmvyi yubashe mani kandi azi cyane ahubwo je mbasaba ibintu nk'ibiko binabaye kamera zose zoca zizima kwera twebwe hariho etape kanaka taragira ko muto twebwe aya ma insolite nkayo yaragira yuko aba trending kuko hari ingwano tugifise hino zikirondera ivyo bintu nyene mu twica twebwe rero muri Tanzania umvise ngo naka yagwanye na naka biratawuritse kuko bajya afise yindi bafise level zabo bafise ama media urumva bafise ukungene bobo banabitegura umva baca baja hamwe bakavuga ati ikintu ko cyabaye ukuseri reka tugishire muri content ariko hajya Sadbi nuko ubwira miprati tubishire muri content umva asanga miprati bishizemo inzigo y'inzikira cyangwa se miprati bibwiye Sadbi tubishire muri content bakaca avyanka urumva twe hariho etape kanaka taragirako kandi jewe ndacavuga ati turacazibira mu Rwanda ko nikirakunda neza turacazibira mu Rwanda y'abanyarwanda ya insolite nkaya nko muri Sadbi bro kuri kwimana twoba tujyambaye kabisa ni vyiza ko ibintu vyoba umva ko nibere ryo bariyaze je niko ndavyita ko iyo si content bro ntabwo ari content kabisa tubandanirize uheruka ari umukobwa yavutse uramumenyereye yitwa Dodo yavuze yuko wewe guje ndakaki urakabeba yavuze ko ngo yo guhonyora yana mu gitwe agahita afyonda kiwazi buraza agaciro k'imbeba imbeba nuko yonona ibintu mu nzu apana zambeba batunga zimwe ziruka hejuru mu shongero mviri zakoze burya iyo uba mu nzu atana inyoni ikoma ntugere utahura ko iyo ari inzu urumva kana agaciro k'imbeba abantu benshi ntibakazi imbeba nico gikoko cyonyine citwa ikinyeshamba ariko kibana n'abantu kibanira n'abantu urumva ego bijya conona nuko nawe utabuzi kubika kandi usanga nawe atasuko bufise hego burya imbeba nishobora konona ibintu bibitse neza iba yaronse inzira first burya ari inzu ugara ku buryo itaronka naho itoborera inzu ikomeye imbeba iradodera ntibikunda iguma muri plafo urumva ivyo rero bayibeshera ngo ironona ububiko bubi bw'abantu nubwo usanga muri stock utigera uja kuhakontrola rero je nimba yanyise imbeba mba ko mfise agaciro cyane ndaderanje abantu ndatuma bibuka kuziganya utuntu twabo mba ko mfise agaciro eske we ni gikirere umuhanuzi ntabwo ari umuhanuzi kubeye n'umuhanuzi gute ko ntanura wewe wenyene umuhanuzi mutawe nabikubwiye na wa musi dukora ikiganiro none twari twicaye hariya naramubwiye ati none wewe uze kumpanura ske uri umwiranda ibaze inzu yawe irahiye niyo mubanye irahiye ucuja kuzimya iyo mubanye kwabishika irasha wewe ntanderagira first ariko aze guhanura umuntu atagira indero mutandera kuva ko turi bamwe je ntandero ngira sivyo ariko uwumpanuye nawe ntanderagira ego none muri ico gihe par contre uza gusanga ari ndafise indero
uwarinze aza kuguhanura niwe wafise indero yego ariko ntandiragira mubizi gute erega ata bintu urabona oya amaze muga nka wewe ahora kubona wambaye amakareso ahora kubona wambaye ibika ashobora kubwira ko atandera ufite muga wewe nturabona ikintu cemeze ko atandera ndakubwire ko icyo kintu reka ndagucishirize gato ico tubandanya kuri ako kantu jewe ikigano nakoze nambaye iboka sivyo cyanyinjiriza $100 kiganira iki kimwe cyari gifise isaha n'iminota 58 cyanyinjije $100 mbwiri yo visibility muto none kubera iki wabonye jinje $100 utagumye wambara iboka umubiko oya man je n'umukreateur man je urumva je ndahindagura ibintu urumva je ikintu cyose kinyimpa amafaranga ndagikora je ikintu kitami not fuck you ariko amafaranga turiruka rero tubandanya ako karagacemo amenye ko nimba yambonye nambaye iboka je nari mu vyunguka kandi ntibamfunze kwera biremewe biremewe yabitemewe bari kumfunga nta convocation nigeze mbona na perene simple sivyo mu kazi urumva rero kodi ujya mu dodo ubisanzwe ntanderagira kuko uri umwigeme ufise indero usigura abantu ngo nje kumuhanura naka birasaba ko nawe winengesera kwanza ubanza kwanza ukikontrola kwanza ukavuga ati eske jewe nje guhanura ibimva mu kanwa byo bimeze gute eske aba bantu nje guhanura ni binani canke biracagendeka kararengeranye jewe ntibigikunda ego Chimamanda ntibigikunda jewe ni numukire urumva ni n'umuboss yayo nakabwira ati wesha $100 kimya ati wowe uri mu biki wasaze wacho ati mpari mikashi ndakwereke ujye ni n'umukire urumva kandi dodo ico no mubwira nabishiremo inziga ibi bintu ko nkaje nta nzigo ngi ni je do president abishiremo inzigo kuko we akabizamo abishizemo inzigo azokomereka kuko jara abantu usanga arabajama banyikundira sana bro badashaka mani ikintu kimwe cyaherere cyomba so no gushavuzwa na malangaje menshi ariko aramvuga ko je barazima niko je ndumwe umugabo pempora ego cyo ntuzo umuryango abana c'est responsabilité zigiye zitandukanye ntandukanye nawe atagira n'inkwavu atunzi wabo bafite charge yo kwamaja kwahirira ubwatsi ariko James charge zo kwa masigarasiyo muhira urumva we atahure neza ko jewe abikomeje cyane akabishiramo inzigo byo muhindukirira ko sivyo kandi rero nakandi kabangano mwibi ni Chimamanda yaramwishuye ya Chimamanda ya numu indiscipline mana ateye ubwoba cyane yo gutuka isaha yose muto isaha nzima kuko ujya ibitutsi byose yo gutuka nta numwe yo namukoma ariko jari bitutsi no gutuka urumva hari bitutsi no gutuka na leta ikavuga ati ako gahungu ni kazi hano ni kazi hano ariko Chimamanda bro yo guswezwa ari we wese yo kwina yo bro easy urumva ni nk'akayabu yo bari karakebagura umva ni nk'umubu yo bari ko wanka kujufa imibu mu musegetero guma wica niko yo bigenza yo mutuka naco musigariza urumva rero jewe kuba yanyise bijya turabitahuye ariko jewe umunsi wasoye kandi guhura nzokoreka yuko burya byanshavuje bitanshavuje ko je ndi gwica ruhoze kandi je ndi njya bro urazi ka wivuga amazina yuko avaru wavuze ko uzomukubita mugaraza murahura live hano kumwegera oya nashaka ariko sije namuhamagaye nimwe mwabiteguye cinamuzanye okay wewe rero kuba twarahuye nashaka numve rero ukuri kwiwe bijya vuga kuri medi nibyo yanyagirije ngo nari naborewe none n'uyu munsi naborewe oya n'ubu nguma ndabisubira sivyo hari igihe mano umuntu aba yibereye muri mind ziwe muri meditation ziwe mugani wa demana sanga mana ari mani nkuko genda shaka gukora ikiganiro sivyo même si je nkacifata atreka telefone aho nca nkaho umuntu atifatira hari amaja mugira mvuge nkiyumva neza ko ata mood office
nkumva nkaca ndabiheba nkabifuta Ndio Musemani nari ncangamutse vya grave none musi n'uburaye kumengo ndatende iturije uko si vya Musemani nari ndi muri vibe renze cyane niko nari naramutse meza kandi nujya munsi nari ndi muri vibe nari ncangamutse cyane rero umuntu rero niwe amenye ukunge nabameze muri uyo mwanya yakunyagiriza ngo ukuntu azonyagiriza yega nibindi kandi ujya mukobwa rega arindira umuntu amuterinda azacahumura azaturutse ko bwose yega buzuko Bega Chimamanda yaramututse cyane bitiyogo karate muri mubambe gusa abamesha ari abantu bitwa barukivyaza ngumba bro nubwo bayanyoye septandezere vuto hazabona ukwezi guheza ati ko ntaraza kwibutke kugura Cotex Pampers ndaki Pampers ni zabana Cotex nihaca bitahura atangwe guciragura no kujya amakara bimwe by'ibururi bajya baba tutsi bibururi batazi guhomora abapetsi bino bobo manisi blagi ego aho aguhomora ikiringo cy'amasaha nka 5 akiriko rero wewe kumbura tagenda gahora zoyabona ariko Chimamanda yaramututse ibintu byinshi bibi kabisa ewa nje niwe Chimamanda rero hajya ntaramutuka rega byasha gutuka isaha nzima ibaza umuntu yomoye ba profete urama uheze kubona profete ateguye modeste oya raheze kubona umuprofete nga Burundi yateguye igiteramo oya avuye ko ategura igiteramo muri komite bamubwira ati Chimamanda nawe kaca yibuka ati Yesu wangu dago Chimamanda ifite amasatelite yiwe yego ni nyina ni Ngubu koresha umwanya dodo ngiriza kwaze raba dodo urazi dodo ikimutera ry'amanyama yose se yitwa ntukamazina Gaspar urabizi uyumviriza umve umunsi yaje mukora kiganiro uzomusabe karanga muntu se yitwa ntukamazina Gaspar bya vrai ntukamazina Gaspar none we niyo ngo umunyabururi nabwo ati je ngiye guperereza je napereje bien sûr que oui bururi kabisa ego kandi kujya kayade mukaracari na gato ngafise imyaka kabuse muri 99 ntukamazina umva yavyawe na ntukamazina Gaspar none gasa umuntu yavyawe na ntukamazina Gaspar mwene wacu yoza afise indero mwana ntukamazina yewe gaye kandi rero condition ke muri introduction ibi ndabikeneye bya ntukamazina urari bobo azobwira ngo papa ngati icyapa aha rero ni ku Karubanda bahita ku Karubanda bikacibamana nzo mu rusako ruri hano byabereye ibururi ama insolite umva ndamuhe ama insolite Chimamanda n'umujama my friend your friend hajewe ni agenda bifye Chimamanda wazogira ante zoca telefone oya Chimamanda wazobabu urumva igiti caringiranye ugomba kugica neza ntukirandura hakiri kare oya ubanza ukaca umutumba suko bobo umutumba umukanza ukaja hasi ukatupama n'ujya mutumba rero uwubonesha amaso sivyo ukaca urandura ukwega uzani kama nika cyangwa rero muhikamba ujya mwana hanze namuciriye kwanza umutumba umwe wo hejuru ujya mwana w'iburura azobahita arakoresha umwana mwarati none kubera iki bakubwira iki igituma na Chimamanda yaragize ubwoba akajya akantu kasimbizi yaciyagarukana igihe bamubwiye ko umugore we kari umuragi acatangura kwisigura ibintu yisigura ibintu yaragize ubwoba manje oya none Chimamanda rega ntaramumetriza neza ntuze dodo meje namaze umva ndamufisa urumva ikintu gifisa amakuru zamaze kuyatohora ushatsura fyonda ushatsura umva ushatse urumva uko ushatse ko shatse nshira mu kundi kuboko gukoresha ibyanje ariko kujya no mucafu sino tambikiza mu maboko yose ngomiza ikububamfu wanahuwe hari ikindi kibazo
urumva ndiko ndavuga kuri rya sije y'irya mukobwa na Chimamanda hari ibintu Chimamanda yagiye aravuga ngo ujya mukobwa ngo amabere ngo yameze mu nda n'ibindi arajya mukobwa ikintu yamwishuye wumve gituma ujya mukobwa afite akazo yamubwiye ati why ushobora kumenya ubwoko bw'amabere y'abakobwa nivyo nibisanzwe none yamenya gute Chimamanda atunze abagore bangahe none umugore natunze abo bangahe n'umugore we nta mabere afise arayafise none nashobora kumenya ubwoko bwawe umugore we afise ubwoko bungahe bw'amabere none we muratunze inka Tebwe? Ego kwe. Murazitunze? Gusa ziriyo ruguru. Okay, none ntuzi ko zikamwa? Ndabizi. Yerega ibintu kubimenya si ngomba gusa ngo ubigenderemo. Koresha umwanya. Ntuducaginge ngaho ntujyaje. Amabere. Yamwe ngo amabere ngo yameze mu nda ngo n'ibindi byinshi ujya mugabo arazi. Ujya musiko arazi gutuka. Bagiye gukora ko ntumve mabere. Umve kari mu nda. Ari mu nda vre. No Chimamanda amabere yameze mu nda apandi no hejuru. Umva nkirije nibe. Wewe riri ino. Ego. No Chimamanda yaribonye gu. None usanga nimba karigeze ku murongo ikirantuze wa kera. Wa kera? Nawe yo bari umumaraya. None murakurikiye wa kera ubundi ndaye. None utamwo. Nadoda tuzomuzana tumaze yuko hari ntuzenya bafitaniye. None byabye wewe muramugendana muja kurari. Amabere ari hehe byasiriye mu munda. Ho nimba yo bari bibaze Chimamanda yabonye. Je navyo ndaboje nta mupira nta mpuzu ndamukura ndamura. Bari nguru. Amabere ari mu baza Chimamanda mugenza wawe grafre wa. Wendeze ku mutelefone ndamubaza iyo nkuru yimbaho neza. Avuge n'ingene yabonye ba. No muha. Wafise ururenze ubwo je nzomuha. Je nibaje ngo ngira ndamutwenze kuko yatwenzeke. Amabere ari mu nda apani no hejuru. Mubaza ingene yabonye. Oya sikese kuyabona. Oya sikari si. Tuzoca tu no na telefone ufise mu telefone wo. Oya iri kuri charge. Cyangwa uze kuraba video yashize kuri Facebook ye. Amabere ari mu nda. Yes. Oya ni ngurube nsi umuntu. Urumva niyabyara mukonsa azoza umwana azomugaramika hace amwoza. Kandi rero wabifashe serious ibintu vya Chimamanda. Chimamanda ujya nabesha. Yego ndakeze. Usanga yarigeze kumutamwa ka video. Cyangwa yari agapeti bigeze gukundana. Erega unya mukobwa yarabivuze nyine kushaka usanga Chimamanda ari umumaraya. Nubundi Chimamanda ari umumaraya. Iyo ni fine ndaki. Même si na jendi nda. Na jendi nda. Ya. Nawe ni nda. Wapi kwe? Oya nuko tamugoro ufise uzobibona kuri ndaye. Uzobibona. Nubizi gute kana mufise? Mubizi ngo. Oya. Rero uze kutubariza Chimamanda ingene yabonye ry'amabere. Tivo kumubaza vraiment ntemwo. Uze kumubaza. Ara ka video akami bagafota kami vraiment nitwenge. Ega naje mani murandondera ibintu binkura stress. Murandondera ibintu binwenza. Uze kumubaza. Amabere ari mu nda. Yego oyameze mu nda. Yarakwandukije bre. None amabere ari mu nda. Umukobwa canke oya ngira aramubeshera vraiment. None abesha ujya mu joro kantu kwe. Ndaza kwitampuriza neza. Rega ugutugana gufata kanya ntwenge. Umva mpeze uraza gutwenga vraiment. Ya. Uraja gutwenga ijya video akishirako. Yishize kumengo 6h 6h top. 6h 2 minutes nagiye mbona umuntu amarinki ari mu nda. Uravyumva? Zabona umuntu amarinki nuguruye ewana numva kabisa amabere ari mu nda. Uho nawe ukaca bakayiko hora wibagira no kumukontrola. Jewe none je nza kumukura impuzu ndabirabe gute? Chimamanda ahubwo naza bivuge ngene oya muzokora najyari naje Dodo cyangwa uze ku vuba cyane ndamurondera vuba cyane kugira ivyo vy'amabere atwereke kuri amabere kabisa twenge n'umwana azoza yonka kandi wabikomeye aho umwana mushira kuri bibero wewe amutereka hasi vrema wabikomeye amushize kuri bibero amabere yabaye Sajya rujigwa wenuru mesha ndake urako umwana mushira kuri bibero urako umwana acagera hukakaca yonka wewe umwana ngira zo mujyamika nkinuku kugira amabere araha amabere yabaye amabere koresha umwana. This is fine ndakinda ma kabisa nuko
urabona akoresha umwanya twebwe aba presentateur turazana umu inviter avuga ati ndafise content ngomba kumuha ni inyigisho cyangwa ikintu kanaka turamuza turamuhaye mic arashikiriza icyumviro ciwe kandi tugasanga nta muntu arika aravuga nabi amutuka mu bintu nk'ivyo kumbe atande mugaci mama ndagacaja muri commentaire akantuka ngo ndi kirofa nibindi eske ivyo bintu wewe bivuga kurya muri nta n'ubundi uri kirofa gute man kubera naguhaye mic ndi kirofa oya yinyakije nta kibazo oya akiye Kazimana amaze kumenya amabere dodo ko amabere yo ari mu nta kibazo umviza tuvuye je urabona je nibera mu Kamenge nagoro nawe yibera muri Amerika ari n'umu boss nawe yibera kandi man nduraza umuntu azovuga nabi cyo manda ko tuzobipfa ndabizi koresha umwanya je nibera mu Kamenge uravyumva nawe yibera muri Amerika ugasanga ariko aratumwanya anakumwanya nawe vuga ko ari kuntakumwanya man akanuka vraiment muncamake n'umufana wawe je nani ujya zinkene kaba n'umufana wanje ujya oya kodi wewe urazi kintu abantu bakwagiriza kandi amaze kuba muri commentaire mu bisanzwe wewe peut-être ni système yawe ariko werega mu bisanzwe ntibazi ikibazo nguheze ngo umuntu avuge umva umuntu ahubura mwagiriza rero ico kintu hano kidashimisha abantu bazi ko umuhost ari umuhost mu guest ari mu guest urumva rero ufite système zawe inzira zawe muge je rega je ndabizana muri sanse shaka ndashaka kubizana muri débat bijya rero sanse ushaka uzana bone batayitahuye kukubwiza ukurati uku sigisabo nitegeko bafite uburenganzira meme na jewe niko nari imeze eje nakora ibiganiro wasanga je nta n'ikibazo na kimwe nateguye cyangwa umuntu ndiko ndamwagira kuramomora ndaki kugeza aho birangira na shavu ya kanankubita rero ivyo bintu niko biri niko biri oya mugabwe mu ibyo nibisobanutse man nta yindi nkuru ufise oya je man je ndambirwa n'ingoga je tu aba bantu ubiriza aba bantu bawe cece n'abantu bawe nabo bacibamana abantu banje nta muntu afite abantu biwe man je abantu bawe baranduka fo nta muntu afite abantu biwe kodi koresha umwanya wazo ngene bantuka kubera wewe none kuri akamo je ndahamaze igihe kingana inkora yibwa kinini kandi je none abonyene uvuga ngo abantu banje sibo bavuze ngo niyo mpamvu ngo bamuhingwa kuri gano ngo kuri TV imwe yonyene ariko je nshatse no bishura no babwira ati jewe mande ma media jewe nta mwanya mfise wayo sivyo ko je mafise ibintu vyanje mane mba ndiko ndikorera kandi amwe nuko mutangora urumva mutankinagize urabona dukorera ahantu bita kuri Hopland ni mu Kamenge urumva ni mu kota yanje yes ariko abo bandi rero nabo usanga ari ibintu birebire bafite amakondisiyo bafite ibintu byabo urumva kandi naje ugasanga afite amakondisiyo yanje usanga ntibiboroheye kabisa twirangiza iganiro cyaho tukirangiza none jurazi ko ndambirwa n'ingo je nakirangiza sindi nkuru imeze neza iryoshe yibwira ari bere ari munda oya nuzeni sindavyibagire umva ko nange ndamwigisha umwana wanje ati amabere ya Dodo ari munda amabere ya Dodo ari munda amabere ya Dodo ari ko ahasi munda harige yoce yigovyora ngo naye mama wari munda oya mama wanje ari no hejuru kuri poitrine naye umugore wanje ari no hejuru ahanye ni ryanje riri ni hari ari munda urumva umukondo ni ugabura ibere rimwe n'irindi mani rihangana kabisa kandi twasubire cyane twayaze byinshi utoremwe ibikenewe ibindi byavyo twakasuye uvyihoze kabisa turabakunda cyane ariko ko umuvyeyi wa Dodo yitwa Gaspar Kamazina Nukamazi kandi iyo rega niryo zina rya Siri Gaspar ni benshi ba Gaspar mugana ibi bintu kubizana mw'abavyeyi navyo sanga atari fresh man yatabuko wanje yitwa Gaspar yitwa Gaspar ibintu byo kuzana mw'abavyeyi usanga atari ivyo biragusha na nyina wacimamanda nta wamuzaye ngaha cyangwa mama wawe naho Imana Jacqueline arazobivuga papa wanje yitwa Ntamwishimiro Gerard arazobivuga ivyo bintu mwihaye nibiki mazina y'abavyeyi none nibatuvye nibahejeje akaba ari koroneri mugafute katari koroneri kabisa ndabashimire cyane twari kumwe duheze umuvuruganyi wanyu ashowe ntunyaye kweri timari kiganiro guys turakunda cyane ciao toka yes Kodi Mr Black nakoresha umwanya cyawasutwa yes